Ibá DVR Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Abdul Hái, aijja 25 tarík Februari 2020, Mongolbar. Aijjar hóboror headline. Insánor hókore héfazot goríbolla Saudi Arobor hókumotottún furafur toiyar buli UN Human Rights Councilor mazé Saudi Arobor ambassadoror boyan. Jarmanor minister Doctor Georg Muller hoóde híba Bangladecor kemor mazé asé de Rohingyar kemot sófor zaibar entezam. Arkanot internet bon gorí diyé de hín arekbar kúli dibolla sendai biya goijjé de hítarar kélaf kes kúille Yenguwor mazé. Aikkafor mazé asé de Rohingya ókkolore dhoilla bodhoilla torika loi zulum gorí thiañ usól gorér 12 lomboror Lunting Théingor zimmadar ókkole. Hóboror details. Duniyar kiyar hár ekkán decor mazé ziín niki insánor hókor kélaf ham ókkol ór híinore héfazot goríbolla, híinor ulda abas tulíbolla buliyóre Saudi Arobor hókumot furafur toiyar buli hoiyóre goto hailla foila saatot UN Human Rights Councilor mazé zibá niki 43 nomboror boithok óiye híba mazé Saudi Arobor ambassadoror torfóttún hoiyé de híyan zana giyé. Ar héndilla 43 nomboror UN Human Rights Councilor boithokor mazé zibá niki Saudi Arobor Foreign Minister ofisor torfóttún Prince Faisal bin Farhan hoóde híbar torfóttún hoiyé de ziín niki duniyar kiyar mazé insánor hókore baráibolla ar nainsáfi ódde híinore mitháibolla ar ziín niki duniyar kiyar mazé morotfuain edde melafuain ekku fúañti héndilla ekku dhilla hók fafan híinor babote ham gorónor mazé Saudi Arobor hókumot furafur wada goijjé ar híinore goríbolla buliyóre duniyar organization ókkol loi mili zuliyóre ham goríbolla furafur toiyar buli hoiyé. Ar hás goríyóre ziín niki Folostinor mazé Folostiniyan ókkolor uore zulum ór híinore saf goríyóre hótom goríyóre sóiyi torika ókkol ar sóiyi anjam ókkol niyalaibolla buliyóre hás gorí híbar torfóttún dorhás goijjé. Ar Rohingya ókkolor uore Bormar hókumotor military ókkole genocide goijjé de híinore condemn goijjé ar Rohingyar mamalare lagatar support gorí zaibo duniyar kiyar NGO ókkol loi miliyóre. Ar hár ekkán dec ziíne niki Rohingya ókkolor mamala cán goríbolla kucíc gorér hítarar loiyó mili zuli ham goríbolla buliyóre Saudi Arobor King Salmanor torfóttún order diyé buli hoiyóre Prince Faisal bin Farhan hoóde híbar torfóttún hoiyé de híyan zana giyé. Ar híbar torfóttún hoiyé de ziín niki Saudi Arobor mazé Rohingya ókkol asé hítarare yó Saudi Arobor hókumote furafur protection diyé ar tiañ foicá sára dabai ocúd gorér, lekáfora gorí farer ar ziín niki resident permit asé iínore yó cúndor gorí di tarar hókor babote furafur hókumotor torfóttún fikír gorí zar buli hoiyóre hoiyé de híyan zana giyé. Ar ziín niki Rohingya ókkolor mamala ICJ mazé solér híinor babote yó hás gorí Saudi Arobor hókumote furafur Gambiyar hókumotore support gorí zaibo ar Bormaye Genocide Convention báñgi de híyanolla buliyóre ziín niki zimmadar asé ítarare sáza dibolla furafur toiyar buli hoiyóre hoiyé. Ar ziín niki Rohingya ókkolor uore Bormar hókumote zulum ókkol goijjé híinore hótom gorí duniyar kiyar torfóttún ziín niki ham ókkol gorá foré híinore niyom kanun mutabek goríbolla buliyóre hás gorí dorhás goijjé. Ar ziín niki Middle East or mazé mamala ókkol ór híinore yó cúndor gorí mocuwarar sáte mamala cán gorí ar hás gorí ziín niki Yemenor mazé mamala ókkol ór híinore yó hótom goríbolla ar Saudi Arobor hókumotor torfóttún furafur protection dibolla buliyóre toiyar asé buli hoiyóre Prince Faisal bin Farhan hoóde híbar torfóttún hoiyé de híyan zana giyé. Ar héndilla ziín niki duniyar kiyar mazé insánor hókor kélaf ham ókkol ór híinor uore joldittú joldi action loibolla buliyóre zibá niki UN Secretary General Antonio Guterres asé híbar torfóttún duniyar kiyare endilla dhak diyé ar UN Human Rights Councilor mazé híbar torfóttún speech diyé de héçe duniyar kiyar mazé zedún niki dec ókkolor mazé héndilla nainsáfi ókkolor híinor kélaf action luwa zouk ar ziín niki maiyafuaindór uore ottasari ór híinore sóiyi sáñte cúndor gorí den tará zimmadar asé, ítararé sáza diya zouk, ar zeén niki 70 bosór óiye dé UN banaiyé dé híinor hamoré zendilla cúndor gorí zar, héçe naettefaki ókkol ódde híinoré yó miṭa zouk, ar zen tará niki héndilla kamiyabi maré foóñsi no fare, hítara kiyólla kamiyabit foóñsi no fare dé, ar híinoré sóiyi goríbolla bóliyoré kucíc gorá zouk bóli hoiyóre Antonio Guterres hoóde híbar torfóttun hoiyé dé yían zana giyé. Ar hás goríyoré ziín niki gender equality, maiyafuain edde morotfuain ek kuçilla hók fade híinor babote Antonio Guterres or torfóttun duniyai thíyare action loibolla bóliyoré ar hár ekkán decór maré maiyafuain morotfuain beggúnoré ek kuçilla hók diyoré sóiyi kanun solaibolla bóliyoré UN Secretary General Antonio Guterres hoóde íbaye dorhás goijjé dé yíanor maré Global Justice Center or President Akila Radhakrishnan hoóde híbar torfóttun ekkán R2P r website or maré juab diyé dé hondilla hoilé ziín niki Antonio Guterres or torfóttun endilla insánor hókor babote ham óiye dé híinor uore action loibolla bóliyoré dorhás goijjé dé yíanoré añára welcome gorí, kintu ziín niki UN or torfóttun hás gorí beca beci héndilla nakamiyab ókkol óiye dé híinor uore honókkán action lowa no zar híinoré arekbar mechanism team uggúa banaiyóre sóiyi gorí sóiyi action loibolla bóliyoré añára hoóir. Ar ziín niki maiyafuaindor equality r babote hoiyé iínoré yó welcome gorír, kintu duniyai thíyar maré héndilla maiyafuain morotfuain fúain bisar fadde dahá no zar. Ar hás goríyoré conflict zaga ókkolor maré maiyafuaindor uore beca beci ottasari ór híinor hélaf ekkán yó action lodde sóiyi gorí dahá no zar. Yíanolla duniyai thíyar torfóttun miliyóre Antonio Guterres hoóde híbaye hoiyé dé híinoré híbar torfóttun nize baze proof goríyoré dahá foribó, hás goríyoré zibá niki Secretary General or torfóttun hoiyé dé hotá híinoré hamor uore aníbolla bóliyoré héndilla beca beci ham ókkol gorá foribó, héndilla UN or torfóttun ham gorónor maré nakamiyab óiye dé híinor bútore ekkán mesal óilde zibá niki Gerd Rosenthal torfóttun Bormar babote Rohingya ókkoloré hefazot gorónor maré UN nakamiyab óiye ar UN or torfóttun héndilla sai saiyóre andeká gorí felaiyé dé híinor babote hás gorí híbar torfóttun hoiyé. Ar Bormar torfóttun ziín niki action lonor maré nakamiyab óiye híinor maré UN or torfóttun ó sáñti diyé dé yíanolla bóliyoré iínoré age uzu gorónnan beca beci zoruri bóli hoiyóre Global Justice Center or torfóttun President Akila Radhakrishnan hoóde híbar torfóttun hoiyé dé yíanoré zana giyé. Ar héndilla Bormar zulumoré bordac gorí no fariyóre Bangladecór maré 10 lakor uore Rohingya ókkol sára loiyé dé hítarar hálot ókkol malumat goríbolla bóliyoré Jarman or torfóttun the German Federal Minister of Economic Cooperation and Development hoóde híbar Minister Doctor Gerd Muller hoóde híba aiyédde háilla Bangladecór maré sófor zai Rohingya ókkolor hálot ókkol malumat goríbo bóli hoiyóre Bangladecór maré asé dé Jarmanor ambassador or torfóttun hoiyé dé yíanoré zana giyé. Ar hás goríyoré íba foóila saatot Bangladecór Dhakar maré zaiyóre ziín niki hókumotor uñsol takkar zimmadar ókkol asé hítarar loi dola óibo, dola ónor baade dui decór códorir babote hás gorí mocora goríbo, mocora gorí baade ziín niki Rohingya ókkolor ehón kemor maré hálot asé híinor babote malumat goríbo. Ar ziín niki Rohingya ókkol lekáfora goríbar sistem asé iínor babote yó malumat goríbo. Ar ziín niki NGO ókkolor torfóttun modot gorédde héçe zoruriyat ókkol asé dé híinor babote yó hás gorí malumat goríbo bóli hoiyóre Bangladecór maré asé dé Jarmanor ambassador or torfóttun hoiyé dé yían zana giyé. Yá baade ziín niki Bangladecór torfóttun readymade garment, RMG bóli hoiyóre garment or maré héndilla ham ókkol soledde híinor maré yó zaiyóre Bangladec edde Jarmanor dormiyanor maré ziín niki códorir taalukat ókkol asé iínoré aró baraibólla entezam goríbo bóli hoiyóre hoiyé. Ar héndilla ziín niki Rohingya ókkol 2017 lóti aiccé hítararé héndilla duniyai thíyar torfóttun NGO ókkole, local NGO ziín asé híine yó héndilla modot ókkol gorér héçe bútore Bangladecór torfóttun ziín niki Rohingya ókkol asé hítararé lekáfora gorí no fare fán goríyoré héndilla bon gorí dil. Ar héndilla beca beci duniyai thíyar NGO ókkole dorhás gorónor baade ziín niki Rohingya ókkol asé, hítararé kessúre lekáfora goríbolla buliyóre hókumotor torfóttun yá 2 mac óiye dé héndilla ejazot donor baade ziín niki Rohingyar fuain asé, hítara becá-becí kúci óiye, ar héndilla becá-becí Rohingyar bafma ókkole hoódde hondilla hoilé, héndilla añárar fuain iín ehón Bormár mazé yó zaiyóre fori nofarer, kemor mazé yó lekáfora gorí nofarer, hítarar zindigi borbad zargói, lekáfora sára maincór honókka da rasta nái, híanolla buliyóre añárar fuaindóre lekáfora goráibolla añára oinno decór mazé zaibolla kucíc gorír, kintu nofarir. Eçé yó honókka da lekáfora gorí nofarir. Ehón hókumotor torfóttun endilla ekka da ejazot diyé dé hían añárálla ekka da dhoóñr hádiyar dolil óiye, ar híanolla buliyóre Bangladecór hókumotor edda, ziín niki Bangladecór host community public ókkol asé, itaráre becá-becí cúkuriya zanai. Ar añára duccúk gorí háile yó añárar fuainde hákkana lekáfora gorí faille añára híanor mazé becá-becí kúci. Ar ziín niki Rohingya ókkol asé híinolla buliyóre lekáfora hoóde híin becá-becí zoruri. Ar hás goríyóre ziín niki lekáfora nái de híanolla ziín niki Rohingya ókkol Bormár bútore decítta bonibar héndilla tor-torika ókkol nozane ar kanun nobuzé de híanolla ziín niki decítta hók ókkol asé, iínoré hé dur sai wonza nogoré, kintu Bormár hókumote decítta ziín niki citizenship asé, iínoré lofélaiyé, ar héndilla Bormár hókumote Rohingya ókkol oinno decóttu aiccé buli hoiyóre NVC card dibolla buliyóre hás gorí kucíc gorédde hían zodi Rohingya ókkole kobul gorédde ói gile Rohingya hoóde híin óile noóile yó bidecítta boni zaibói de hían sabut óibo de híanolla hás goríyóre Rohingya hoóde híin uggúa tháiyonta Bormár alok héndilla furafuri citizenship alok tháiyonta nam loi, Rohingya nam loiyóre Bormár hókumote dedde ói gile nizor decór mazé wafes kúciye kúciye zaibo buli hoiyóre hás gorí kemottún kessú Rohingya ókkole DVR or mazé hoiyé. Ar héndilla Arkanor mazé Chin Pyinir Paletwa townor mazé net ókkol bon gorí diyé de híanolla buliyóre Yengungor kolejor mazé foredde kessú héndilla iskuliya fuain ókkol miliyóre rastar mazé ai goto haftar mazé héndilla senda biya goijjé de héçe bútottun ziín niki Bormár bútoror kanun 19 mutabek hítaralla buliyóre fulicor torfóttun kes kúille buli hoiyóre goto hailla midiya ókkolor mazé lekédde héttun zana giyé. Ar héndilla ziyán niki 81 foijjonto Arkanor town ar Chin Pyinir Paletwa town hoóde híanor mazé internet ar bar kúli dibolla senda biya goijjé de zedún niki usong goijjé de iskuliya fuain ókkol asé, héçe bútore no zonor bútottun só zonoré goto hailla fulicor torfóttun dóriyóre loigiyé goi de hían zana giyé, ar dóri loigiyé goi de hítaralloi family ókkole honókka da hotábattára hóbor battára nofa buli hoiyóre hoiyé de hían zana giyé. Ziín niki fulic asé hítara uniform fidiyóre direct kolejor mazé góliyóre ziín niki duizon foila dóijje, duijja duizon dóijje, ar bar házinna duizon ende ID fucák fidiyóre dóriyóre loigiyé goi buli hoiyóre ziín niki Yenguor mazé asé de Yekhan Chonda Damaga asé híbar atwe atwe mo komiye hín twen hoóde híte midiya ókkolore hoiyé de héttun zana giyé. Ar héndilla kes kúille de héçe bútore komiye hín twen hoóde hítalla yó kúille buli hoiyóre hoiyé. Ar héndilla 100 foijjonto iskuliya fuainde Arkanor mazé héndilla larái ókkol ódde híinoré duniya thíyare nozanaibólla ar pablik yó nozane fán, honókka da malumat honíkkoré di nofaré fán, héndilla andáror mazé rakí diyé ar decítta ókkoloré saf diyóre hókumotor torfóttun raikké de híanolla buliyóre ziín niki iskuliya fuain asé ítara hoódde dimokiresi kanunor mazé ziín niki ekkán zagar mazé net kúli don, Arkanor mazé nogorón, héndilla forok goríyóre goré de híinoré añára bordac nogorí, héndilla hókumot añáráttu nolager, héndilla network híinoré ar bar kúli diya zouk buli hoiyóre, héndilla senda biya goijjé de híinor mazé no zonolla foijjonto alok goríyóre kes kúille de buli hoiyóre, héndilla Chonda Damagar torfóttun hoiyé de híanoré zana giyé. Ar ziín niki fulic asé hítara hoódde hítara senda biya goijjé de híinor mazé honómikkattun thain nogorí ejazot noloiyóre senda biya goijjé de híanolla Pouma Seku mutabek tarár kélaf kes kúille de, kintu iskuliya fuainde hoódde Borma hoóde híyan dimokiresi kanun, dimokiresi kanun de híyanolla buliyóre senda biya goríbolla honíkkottún ejazot luwa noforé, híyanolla buliyóre ejazot noloiyóre añára senda biya goijjí de, kintu ziín niki larái ókkol militarir torfóttun gorér híinoré lagatar goríbolla ar duniyaiye híinoré zani nofaríbolla ar Bormar pablik yó zani nofaríbolla hókumotor torfóttun endilla gorédde ar ziín niki decór hefazoti entezamolla buliyóre Arkanor mare net ókkol bon gorí diya giyé buli hoiyóre Bormar president ofisor torfóttun zote hoóde híbar torfóttun hoiyé de híyan zana giyé. Ar zetodin foijjonto larái ókkol Arkanor bútore solé, hétodin foijjonto internet bon gorí dibo buli hoiyóre militarir torfóttun hoiyé de híyan zana giyé. Kintu ziín niki hókumotor dá militari asé, hítara gorédde zulum híinor hélaf honíkke zodi abas tulédde óite gile hítarare dóriyóre gólai féler ar héndilla tarare 2 bosór 6 mac héndilla gorí goríyóre ziyól ókkol maredde híyan dahá zar. Ar ze Rohingya gín niki héndilla Arkanor zulumottún basiyóre oinno mikká zai ham hozzo gorí háibolla kucíc gorédde ítarare yó hás goríyóre Bormar hókumote kes kúli 2 bosór 2 bosór ziyól maredde yíanor yó hás gorí dahá zar. Ziín niki Rohingya asé hítarare illegal buli hoi Bormar hókumote héndilla temek gorí ziín niki pablik ókkol asé hítarar bútore ducmoni gólai di Rohingya ókkolore ducmon banai decóttun hótom gorí félaibolla kucíc gorédde híyanore dahá zar. Héndilla Arkanor mare ziín niki town ókkol internet bon gorí diyé, town híinor nam óilde Miyau town, Minbya town, Chokto, Miyebung, Ratidong, Mongdo, Budidong, Punachong ar Chempinir mare óilde Palawa diyan niki town asé híinor mare hás gorí yar age ebbar bon gorí dil, amotto maze maze 2 mac kúli di arekbar bon gorí donor baade héndilla duniya tiyar torfóttun pressure dilé yó Bormar hókumote nomani lagatar pablik ókkolor uore zulum gorát asé de híyan dahá zar. Ar ziín niki Rohingya ókkol asé hítara ehón Arkanor bútore táki nofaré fán héndilla hókumotor torfóttun ziín niki zimmadar ókkol asé hítara beca beci zulum gorédde yían dahá zar. Héndilla ziyán niki Aikka townor Mensi rasta asé de yíanor dháke Luntingor Théying 12 nomborottún uggúa zimmadar U Timing Tuya buli hoi asé de híte ziín niki Rohingya ókkol asé hítarare zati da dórmo forok goríyóre beca beci héndilla doufalla de hotá ókkol hoó, dómki ókkol de ar óiya noiya bazaiyóre thiañ foicá gunailo de yíanore Aikka fottún uggúa Rohingyaye DVR or mare hóbor zanaiyé. Ar ossú di Rohingya ziín asé hítara ekkán zodi honókkada gór hon gorá forer ar héndilla honókkada bañdíbolla ham gorá forer de óite gile ziín niki Lunting ókkol asé hítarattún zodi ejazot nolodde óite gile hítara bañdíto node, ejazot lodde óite gile beca beci thiañ diyóre héndilla bañdá fore de yíanolla ziín niki Rohingya ókkol asé hítara beca beci duk far. Aró Rohingya ókkole hoódde añára eçé honókkada ham hozzo gorí nofarir, honókkada añárattú báñgi suri zadde óite gile hókumotor torfottún ejazot luwa foredde óite gile añára thiañ foicá ín di nofarí, kiyólla hoilé hítara beca beci thiañ foicá beca beci mage ar hítarar héçe honókkada ham goredde óite gile tarare hámaka hóbor zana fore. Ar ossú zodi mosjidor mare Kuran forer, yáto mosjidor mare talim der, yáto héndilla góror mare honókkada ham gorer de óite gile hókumotor torfottún ziín niki Luntingor gáñthi asé hítarattún zaiyóre hás goríyóre thiañ di ejazot luwa fore, ossú zodi ejazot nolodde óite gile beca beci zulum gore ar mara dóra gore. Ar ziín niki Luntingor uñso zokka zimmadar ókkol asé hítara Rohingya ókkolore koumor da dórmo forok goríyóre endilla zulum ókkol goredde buli hoiyóre Aikka fottún uggúa Rohingyaye DVR or mare hóbor zanaiyé. Ar ossú zodi mosjidor mare waz gora foredde óite gile tarar torfottún héndilla ejazot luwa fore, ossú zodi hítara hé honó hon Ejazot magileyó ejazot no de, hoddin fore endilla beca beci tain tainiyóre ejazot dito mone hoile de, noóile no de buli hoiyóre endilla beca beci Ruáingga ókkole hoódde. Yar age fúna giyé endilla aró tarár torfóttun juab de de, tuáñra eçé waz ókkol no goríyo, doriyar baár dháke zaiyóre waz gorógoi, ar tuáñra ziín niki Bangali ókkol asé hítara eçé tákibar honó ejazot nái, héen goiyóre beca beci gail ókkol de. Ar zibá niki Timing Tuya hoóde híte, ziín niki Aikkafor Lundingor théng 12 nombor asé híyanot, goto bosór lóti híyanot mare bodola ói baade ziín niki Ruáingga ókkol asé hítarare beca beci zulúm ókkol goré, thiañ foicá gunárilá ar óiya noóiya galali ókkol goré ar beca beci dómki ókkol de. Héndilla goto háfta mare ziín niki Aikkafor ziín niki komiti yekkuwa ziín niki fara ókkol asé híinor boóñkala óiye de héçe bútore zibá niki farar óice asé hítare dhakiyóre dhoilla bodhoilla dómki ókkol diyé de híyanor yó zana giyé. Farar óice ókkol asé hítarare dhakiyóre tuáñra Ruáingga né héen goiyóre héndilla sual goré, ossú zodi tuáñra Ruáingga ódde óite gile tuáñra eçé no táikko, tuáñra Kutufalongor kemor mare zaiyóre tákogoi, tuáñra zaga eçé no, tuáñra hossú zodi bisar diya foredde óite gile ICJ kuthor mare zaiyóre gorógoi. Ar tuáñra zodi honó hotá zoruri lagedde óite gile duniyattú magogói, añárattún honó hotá no magiyó, añárattún tuáñralla buliyóre kessú nái, yián añárar zaga, tuáñrar honó hók nái. Ar tuáñra Bangali ókkol, tuáñra decót tuáñra zaibálla toiyari goró buli hoiyóre héndilla ziín niki farar óice ókkol asé hítarare dhakiyóre dómki ókkol diyé de híyanore farattún uggúa Ruáinggaye DVR or mare hóbor zanai. Ar héndilla Mogoddar Ruáingga ókkolor dormiyanor mare boóñl ókkol kélaileyó ziín niki Mogor fuain ókkol asé hítarare hoijja ókkol tuaibólla ar kola ókkol loi tuáñra no kélaiyó. Héndilla héndilla dhoilla bodhoilla cíya hotá ókkol golai de, aró héndilla Mongdum mare óiye de hítarar héçe beca beci héndilla hate speech ókkol donor zoriya hítar kelaf hókumotor torfottún honó hotá action no loi, íte din bodin Ruáingga ókkolore sai saiyóre koumor dá dórmo forok goríyóre zulúm ókkol gorér, aró héndilla oinno toón ókkolor mareyó héndilla Mog ókkol ar hókumotor zimmadar ókkole hate speech ókkol di Ruáingga mozlum ókkolore zulúm ókkol gorá bade híyanor kelaf hókumotor torfottún honó hotá action no lor, duniya thíyar torfottún hoileyó añára loibolla buliyóre ham gorí zair buli hoiyóre héndilla juab de de dahá zar, kintu bútore bútore Ruáingga ókkolore zulúm goríyóre hótom goríbolla kucíc gorédde híyanore dahá zar. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó de híyanolla beca beci cúkuriya. Añára Ruáinggar hóborore lagatar muúntu saito mone hoódde óite gile añárar YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore like goró, Twitter ore follow goró. Añárattún honó hotá golti óile comment gorí hoibá buli acá gorír, ar añárar hóbor gín ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoódde óite gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.